Bu videoda sizlerle birlikte bilgisayardan atacağınız bir müziği iPhone'da nasıl zil sesine dönüştürebileceğinize bakacağız. Oldukça kolay olacak. Dilerseniz hemen nasıl yapıldığına birlikte bakalım. Tek kanaldan selamlar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bilgisayarımda gördüğünüz bu müziği telefonuma atacağım. Daha sonra onu GarageBand ile dönüştürüp zil sesi yapacağım. Bu göstereceğim şeyler oldukça kolay olacak. Şimdi yapmamız gereken 3 tane şey var. İlk ikisi telefonunuza Documents ve GarageBand uygulamasını kurmak. GarageBand ve Documents muhtemelen yüklüdür. Ama yine de App Store'dan bir kontrol edebilirsiniz. Diğerini de bilgisayara kuracağız. iTunes. Bunu kullanarak şu müziği telefonuma aktaracağım. Daha sonra bu müziği GarageBand'de işleyip kolayca zil sesi haline getireceğim. Şimdi yapmamız gerekenler oldukça basit. İlkinden başlıyorum. Ancak başlamadan önce ufak bir şey hatırlatmak istiyorum. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak bizi YouTube'dan takip edebilirsiniz. Aynı şekilde onun üstündeki beğen veya beğenmeyin butonlarına da basarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Şimdi ilk önce buraya tıklıyorum. Ben bir Google Chrome kullanacağım indirmek için. Arama yerine hemen iTunes aratarak indiriyorum. 2 taneyi koydum. Neyse önemli değil. İlk sırada çıkan şu uygulamayı kullanacağım. Bu siteye geldikten sonra şuradan Windows kısmı var. Siz hiç buralarla uğraşmayın. Videonun açıklama kısmına linkini koydum. Oraya tıklayıp indirebilirsiniz. Dedikten sonra buraya gördüğünüz gibi seçenek geldi. Hemen indir deyip indirebilirsiniz. Benim bilgisayarımda zaten kurulu. Bir daha indirmeyeceğim. Şimdi bunu iptal edelim. Yapmamız gereken sadece şu an için şu müziği 40 saniye geçmeyecek şekilde kısaltmamız lazım. Bilgisayarınızda uygulama yoksa hiç sorun değil. Yine videonun açıklama kısmına sitenin linkini koyacağım. MP3 Cut kullanacağım ben. Bu sitenin de linki açıklama kısmında var. Oraya gidip direkt indirebilirsiniz. Şimdi bu müziği tutuyorum. Getirip Google Chrome'un üzerine bıraktım. Şu şekilde. Ve buraya yerleştirdi. Bu müzik 40 saniye geçmeyecek şekilde hemen şöyle bir ayarlayalım. Bunu GarageBand içinden de düzenleyebilirsiniz ama hazır bilgisayardayken aradan çıkartın diye gösteriyorum. Şöyle 39.7 civarında ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde de isterseniz 40'a getirebilirsiniz. Tamam hadi 40'da dursun. Daha sonra buradan kes diyorum. Dedikten sonra o hemen indirdi. Bu ses dosyasını şöyle tutup masa üstüne bırakalım. İsmini de değiştirelim. Yeni zil sesi yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi müziğimi buraya ekledim. 40 saniyelik bir ses dosyası bu. Böyle bir müzik. Şimdi yapacağım ikinci işlem hemen buradan iTunes uygulamasını açıyorum. iTunes açtıktan sonra telefona kabloyu takıyorum ve daha sonra diğer kablonun ucunu da bilgisayarıma taktım. Gördüğünüz gibi şuraya geldi seçenekler. Şunu hemen kapatalım. Burada iPhone'un logosu çıktı. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu sol kısımda gördüğünüz yerde dosya paylaşma kısmı var. Burada Documents uygulaması gözüküyor. Bu eğer burada yoksa hemen telefona geçip göstereyim. Şimdi telefonunuzda şu uygulamanın olması lazım Documents'in. Eğer yoksa App Store'a girip hemen arama yerine Documents olarak aratıp Documents yazıp aratıp kolayca indirebilirsiniz. İkinci sırada çıkacaktır. Bunu indirdikten sonra kurup daha sonrasında iTunes içerisinden logosunu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi bunun üzerine tıklıyorum. Ve daha sonra şu gördüğünüz bu benim eski müziğimdi. Şu yeni zil sesini şuraya alayım. Şimdi bu zil sesini tutup sürükleyip getirip bunun içine bırakıyorum. Ve buraya eklendi gördüğünüz gibi. Artık burayla bir işimiz kalmadı. Buradan kapatabilirsiniz. Şimdi hemen telefona geçip devam edelim. Şimdi dostlar telefonuma döndüm. Gördüğünüz şu Documents uygulamasının içerisinde iTunes Files kısmında benim müziğim şu sol alt kısımda gözüküyor gördüğünüz gibi. Hemen buradan çıkıyorum. Şimdi yapmam gereken tek şey hemen buradan geliyorum. GarageBand uygulamasına gireceğim. Şu uygulama. Bunu da telefonunuza kontrol edin. Eğer yoksa App Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi uygulamanın üzerine tıklıyorum. Şimdi GarageBand'e girdikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir kısım var. Sağ üstte bir tane artı var görüyorsunuz. Buna tıklıyorum. Daha sonra burada izler ve loops kısımları var. Burada farklı müzik aletleri var. Zaten uygulama bu işe yarıyor. Burada farklı enstrümanlar var. Şimdi buradan ses kaydediciye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra böyle bir ekran geldi. Bu ekrandan aslında müziği işleyeceğiz bir nevi. Sol üst kısımda gördüğünüz bu seçeneklerin ortasında bir tane kısım var. Buna tıklıyorum. Daha sonrasında şimdi buraya müziği yerleştirmem lazım. Ancak bu 8'lik kısım müziği eklediğiniz anda sadece şu gördüğünüz alanını kullanacak, diğerini kesecektir. Bunun olmaması için şuradaki artıya tıklayıp bu bölüm A'daki 8 ölçüyü otomatik olarak seçerseniz direkt tamamını yerleştirecektir. Şimdi geri diyorum. Burayla bir işimiz kalmadı. Şu sağ üst köşede gördüğünüz 3 tane logonun ortasındakine tıklıyorum. O kısma tıkladıktan sonra böyle 3 tane seçenek var yukarıda. Apple Loops, dosyalar ve müzik kısmı.
Dosyalar kısmına geldikten sonra aşağıdaki dosyalar uygulamasındaki ögelere göz at kısmına tıklıyorum. Dedikten sonra sol tarafta gördüğünüz seçenekler var konumlar kısmında. Burada iPhone'umdayı seçiyorum. Ve sonrasında Documents'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buraya dosyalarınız gelecektir. Benim gördüğünüz gibi bilgisayardan attığım müzik burada. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi ses dosyası buraya geldi. Bunu şöyle üstüne basılı tutup sürükleyip getirip buraya yerleştiriyorum. Seçmemi kısmı şundan da, eğer seçmezseniz şu 8'in olduğu kısımda, yani şu gördüğünüz pencereyi kullanacak, şurayı kesecekti. Şimdi bu kadarı bizim için yeterli. Şimdi buraya yerleştirdikten sonra yapmanız gereken tek şey sol üstteki kısma tıklıyorum ve buradan parçalarım diyorum. Bunu bir parça olarak GarageBand kaydediyor. Şimdi bunun üzerine basılı tutup sonrasında buradaki paylaş kısmına tıklıyorum. Ve buradan çıkan 3 tane seçenek var. Burada ortadaki zil sesine tıklıyorum. Ve size burada zil sesinizin 30 saniye veya daha kısa olması gerektiğini söylüyor. Evet, 30 saniyeymiş. Şimdi buradan sürdür diyorum. Buradan da dışa aktar diyorum. Bu müzik zaten varmış. Buna bir isim verelim. İsim verdim ve dışa aktar diyorum. Ve ses dışa aktarıldı diyor. Şimdi buradan tamam diyorum. Ve yapmamız gereken her şey bu kadardı dostlar. Şimdi istiyorsanız zil sesi nasıl ayarlanır son kısmı da gösterip bitiriyoruz. Ayarlara tıklıyorum. Buradaki seçeneklerden ses ve dokunuş diyor. Buna tıklıyorum. Zil sesi kısım var. Buna tıklayıp buradan zil sesini seçiyorum. Gördüğünüz gibi geri eski sesine dönüyorum ben. Bu kadar her şey. Çok zor bir yanı yok. Oldukça basit aslında. Bunları kullanarak kolayca zil sesinizi ayarlayabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eleştiriye açığız. Videonun açıklama kısmındaki linklerden size gösterdiğim sitelere ulaşabilirsiniz. Yine abone ol kısmına da basarak kanalımızı takip edebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.